Na mga kwan, iyan ang mga stagnant water dyan sa palibot kan sa tuyang mga harong, kan sa tuya na mga barangay. Ha? Iyan tabi na mga may mga batag dyan sa palibot na yun. Ano? Iyan tabi na mga upas baga kang batag. Iyan na iyan baga na mga tinanong mga tugang na may stock ng tubig. Ha? Dyan po sa tuya na palibot. Ano? Mina-stack ang tubig dyan sa laog ki mga siguro mga sarong simana o dumang simana. Resulta po an para bunayan iyan mga tugang kang namok. Ano? Duwa man sa nang namok po an pwedeng makabiktima sa to. Iyan na so Aedes aegypti, buda so saro pang klasing namok. Mga tugang na may albopectos an sa iyang pangaran. Ano? Duwang klasing namok iyan. Na carrier mga tugang kan dengue virus. Kung sabihon, mga tugang an pagkontrol kan dengue, data po iasa gayod, data pag-asa sa gobyerno, data pag-asa sa mga local government units na, buda sa mga barangay official, na yun po mag-ikot dyan sa barangay para po magkampanya kontra dyan. Kita mismo, siguro kada Sabado dahil laog sa trabaho o kada Domingo, ilingon mga tugang an sa tuya na palibot. Ano? Tangani na ang mga lugar na posibleng istaran po kang namok, nalilinigan pa iyan. Sa madaling sabi, ang anuman mga tugang na bagay na nakatigaya, paulubon. Ang anuman na nakatigaya, perme, paulubon. Sa pagpaulob ka iyan, dapat po mga tugang bakong dumog. Tangani na day po yan pag-istakan ng tubig na posibleng bunayan mga tugang ki namok. Iyan ang mga panalgan kan mga harong. Iyan baga dyan baga sa mga, may mga eskwelahan baga na hanggang ngunyan niya paano nga ng eskwelahan iyan na may sirong. May mga eskwelahan baga na may sirong. Ano nga ng type iyan? Gabaldon building type, di ba? Gabaldon building type, ha? Iyan po na mga harong na may sirong o kung bako na ngaya, pirming dumog. Ang iharom kan sirong, dumog mga tugang iyan na so napapakuan ka ano kung ano. Basta pirming dumog, iyan mga tugang, friendly po yan sa namok, ha? Friendly tabi yan sa namok. Buda, mga tugang, ang tubig na malinig, iyan tabi ang paborito kang namok. Matubis iyan. Ha? Matubis tabi ang mga namok na iyan. Tabi na istara ninda iyan. Ano? Tapos yan ang mga flower base. Nindo, flower base sa mga harong. Pagtagari paruhon tabi ang kumpirang simana na pong day na hugasan niya. Day na paspalitan ang kitubig. Mga tugang. Basta iyan na mga naka-stack na tubig sa palibot, ha? Pero yan, ang hiling ko, iyan tabi nagari, iyan baga na anong apodkaan, so may sira, anong apodkaan? So may sira baga, may ano nga ng salbatan ng iyan. So, istaran kan sira dyan sa harong ta, aquarium, ha? Iyan tabi na aquarium, mga tugang, gari, ang iba dyan, garo limitado ta, ang bunay kan, pigakaon kan sira, kundi ako nasasala, ang bunay po ka iyan, pigakaon mga tugang kan sira. Nayaon dyan na pigbabpig ataman niya to. Kaya gayod, mga tugang, pwedeng pagtagariparuhon sa na iyan kung anoan paglimpya. Ay, ayan baga na aquarium, mga once a week, pigilimpyahan niyan eh. Para mga tugang maging malinig ang sa tuya tabi na aquarium. Ha? Basta po, mga tugang, habotan na mag-abot kan imagine sa Ligaspi, baga may nagadan, susog duman sa record kan Department of Health, no? Habotan na igwaki, tangkaraklan kaya sa nabibiktima kan mga aki. Maski bata ang dengue, de po dyan kidad. Pero ang madali ka na mahirido, mga tugang iyo pan dengue na, I mean ang mga aki. Dahil lang po iyan, mga tugang nakakagadan. Ang nakakagadan sa dengue, at susugduman sa mga discussions takang mga inot sa programa tang Radyo Klinika. Iyo po mga tugang an internal bleeding. Iyan na hemorrhage, internal hemorrhage, mga tugang. Kantawo. Kaya bagan sa Rosen Thomas yan ngayon, nagusunggo.
Yan. Pag nag-internal bleeding na, pag internal bleeding, iyan po ang makatakot ng sitwasyon sa tao. Ha? Regardless kung anong edad mo. Pero ang kadaklan tabi sa nabibiktima kaan sa mga aki. Pero, bata, de ko aram, kung nata mga tugang ang sabi, ang maputi da, kakaragaton kinamok. Bintahiman talaga ang maputi, ang maitom-itom junior, budan morena. Sasabi, ang maputi da, kakaragatong kinamok. Nata ngaya, hilingon kang namok ang skin pores mo. Mapong ka na naman yan dyan. So mga maitom, mga morena, mga black beauty, dyan din nahiling kimaray kinamok ang kulit. Din nahiling kimaray kang namok. Kaya, mga tugang, so mga maputi na ang kakaragaton kinamok. Awinda, hello. Maray na aga, amigo. Nagadangog so aki ko kasabago. Oh, Pag sabi mo, ano nga ito so istarang kansira? aquarium. Ang simbag ka na aki ko, ref. Latasong kong sarawayon man na aki, refrigerator palaan. Hindi pala, ito na isip ko tulos, ref. Di mo naisip ito Pero Vipi, may suggestion tabi ako sa dengue. Yes. Madali yun ang prevention kayan sa cure. Yeah, ano? Ang prevention at saka cure, Oho. magdangog lang termi si Henry Maceda. Okay. Aram mo kung naman natatabi. Nata. Sige lang ang tawa-tawa. The best ang joke mo The best na. Good morning, Tabi. Sige, good morning amigo. The best. Ang tawa-tawa baga John, 'di ba? Biyan baga may naluwi-luwi bagang naadalan yan na yan mga tugang pangon na nakakatabang da sa dingge. Ay sa dingge, kakatabang sa dingge. Nakakatabang para ang tao makarecover kontra sa dingge. Hello. Morning. Ang dapat makasikaso pa dyan. Sa ano? Nagputol-putol, migo. Junk shop. Junk shop niyan, saro pa yan. Totoo. Oo, saro pa uyang pang ano kan ako. Niyan, eksakto, migo. Oh, tapos vulganizing. Bunyan, totoo yan. Dako lang guma. Oh, yan dapat ang ano. Oo. Mas sigurado mong terminal alios sa kanal. Uyan sa ano dahil manahali. Yung nila yun. Magkatakoton baga na tambakan kan mga guma. Eh, yung baga. Yes, dapat eksakto. yan ang mga guma. So dahil naman mga gamit, lilo, nangandang stagnant na tubig. Iyo. Ako bibuang ko sa tahaw para may lusutan. Uyan sa nang babes na ko. So, Iyo. mga basiyo bagan ko. Hanap yung mga bagan dyan sa luwas. Kaya ang susyong ko baga dyan, migo, pipati ulob yan. Dahil ka napaulog ka sa saro-saro ka sa case. Latason ta kang marasunon ka. Marasunon sa rawayo ni. Saro-saroon naman eh. Tirang botelya sa albatanang. Yung mga babies, napapano mga ang kiuran? Yung baga. Sabi mo mga malinig na tubig ang pamuro. Totoo. Muya ka na mo. Totoo. Dito kung may sayaw, hindi nagbuburo na ay masigura nung kanyang sigid mo kundi Saro-saroon ta palang paulubon yan. Ayo. Lalo na yan diyang shop. Yun nga. Tama ka dyan. Okay, babes. Sige. Okay, babes. Salamat. Saraway nito. De seriously, totoo itong sinabi niya. So may mga junk shops, tabi, please, reparohon po nindo yan, nag-stack ang tubig niyan. Iyan ang mga lugar na may mga naka-stack na goma. Kaya gigibo dyan kan iba, liluho yan na guma. Ngani na, pipa tindog yan, tapos liluho mga tugang sa irarom. Nganing ang tubig, magbulos, kitultol. Day may stakan po. Ang purpose man sana, may stakan po ninto, aday po may stakan kitubig. Junk shops, yan na may mga, nagbabakal ki mga botelya,
Pigabakal bagaan mga botelya, yan. Reparuhon tabi nindo yan, ha? No rin pa kita maasikaso kaan, mga tugang kung halang kaunang kaso. Dapat akong nadadangugon yan, mga tugang nahiro sa local government units, ha? So DOH may bareta, kaso hapon may bareta kami kayan. Gunya na aldaw na iling ko naman sa news, mga tugang ang paglangkaw kan kaso kan dengue in 40% sa Bicol region. Hello? VP, good morning. Morning. Ay, saro ko palang tabik na prevention kan dengue. Oho. Magtanong kay NIM 3. Ano? NIM 3. Iyo, nadangog kumananggadan migo. So, NIM baga? Yaya, nadangog Proven kumanangga dyan. tabi yan? Proven yan? Iyo, nadangog ko yan. Mananggad. Buda so. Ang gamit tabi kay itong NIM 3, kuha-kuha kakisa nga, pangrapas. Dan katultuling ororontago niya na aga. Pero totoo tabi ito, VP. Iyo. Ikaw, ari hindi ko so. Yan na eucalyptus trip. Garong pan mapintig. So aso ka yan. Pangontra sa namok eh. Iba man tabi. Ang aram ko tabi, NIM 3 talaga para sa namok. Ang mosquitos. Iyo. Pero doon akong arami ko na dengue, ang bulungkan sa nga kambayawas. Pwede. O yan baga na mga dengue bo sa gobyerno. Rirapas ki sa nga kambayawas. Sabi Sige, bye-bye. Talaga sa Henry Maceda. Sige na ang tawa-tawa. Okay. Good morning, Tabi. Good morning. Thank you, morning. Yan baga sa mga ibang LGU, buda sa ibang gobyerno. Ikaw man yan mga may dengue. Dengue bo. Dengue bo. Rirapas ang kisang nga kambayawas. Hello? Nabeng, Oh, may mauragong panggadal sa namo. ano? Uya na pasangkuron baga. Pasangkuron. Oo, runuton mo kimaray ang kuron. Tapos? Sa likod mo. Oh. Sa luudon mo sa platino. Tapos? Pinakapino, pagkaturo mo, itanin mo. Tapos? Pag may nag-live mo sa platino, nagtatanong mo kaya. Oo. Wisikan mo kaya na Pero sangkuron? ang kuron. Na ta. Parang gangway, napupuling. Salbata na kalatusuntag ang dagang katultuli na. Pagod ako, bye-bye sana. Hindi sa'yo mo, dagang katultuli na. Salbata ng ururontening ko niya na aga. Uy, sir, ang pangontra na ang mga tugang sa Dengue Junior, pinasang koron, so rinunot na koron. Pagkaturong mo daan na ako lang namok, rapason mo, sibiyan mo ka na. Ay, naseto. Napupuling na. Hello? Sir, good morning. Morning, sir. Sir, taliwas ini sir sa topic mo. Sige, sir. Ako sa apos ko. Opo. Nakiano man daw tayo sir dyan sa may Lapu-Lapu Street baga sa Legazpi. Oh. Yung kanto dyan na parang may tindahan kaya dyan si Manunglay Pandesal. Oh. Ang pagkurbada mo dyan sir, mga nakaparada, double parking na minsan, nakatao pa ang mga auto. Iyo, sir, nahiling ko yan. O dapat sir, may naka-station ko ta dyan na barangay tanod or PSO para papaali sila. Kasi delikado man yan, kurbada pati. Iyo, nahiling ko, amigo. Sa traffic. Iyo mananggaday na kaya nakakagilid sa mabakal, tamay nakaparada sa ibo sa gilid. Yan, correct sir. Tama. Oho. Iyo. Apunan tang atensyon ni punong barangay diyan sa Lapu-Lapu. Iyo po sir, salamaton. Iyo, Thank you salamaton very much. salamaton. Siguro ipakonta na. That's a good point. All right, sige. Okay na kita naman sa dengue. Talasotso na. Kung ano-ano mga tugang na kwanta. Pero seryoso halangkaw ang kaso kan dengue, mga tugang sa Bicol. Kitang mga tao, just to conclude mga tugang our discussion this morning, kitang mga tao, may maitatabang kita dyan, mga tugang para iyan mapundo. Ako nga di akong binsido ka ito na guminasto kita ki billions of pesos para sa dengue vaccine, itong Dengvaxia. Nansamantaba bakal kang bagasto ka ki aruga itong billions. Ang gigibon mo man sana, iwasan mo na igwa ki ma-stack na mga tubig sa palibot mo. Tayong istaran kang namok.
Natang magasto ka ki billions of pesos kaya. Citronella po pwede sa lamok. O yan ha. Salamat po. Ugbos na dahon ki papaya, tigatultog tapos pigibong Diyos. Tug piginom tapos magtanom ki citronella. Dakulong pala ng mga suggestion. Adi, ito, good morning. Kaya importante po maray ang kalinigan kina magriparo sa palibot. Kang nagparauran, nagkaaging mga simana, natipon sugabos na pwede matipunan kitubig. Kaya nagaanap ako sa palibot san harong mga lata, takop kidram, dakulon pong mga kitikiti. Kaya inurula ko po adto. Kaso po, sa mga tanom, garit pig iristaran man ki mga lamok, maray na riparohon po, girare ang tanom kina mga paso. Totoo po yan. May sa mga garden ta, may mga tanom diyan na nag-stack ang tubig. Riparohon po yan. Tama po sa ibong punto. Tabi, tangani na ang purpose taman sana, dahil po mag-star ang namok. Tan namok na ini na dengue mosquitoes, ining dengue mosquitoes na pigaapod, mga tugang. Duwang klase, ang brown ang kolor, yan na gari abo-abo ang kolor, buda garong tiger ang itsura. May burik-butik. Yan tabi ang carrier kang dengue. Tama po yan. Sa mga garden, tabi, yan ang mga bagol. Yan ang mga bagol na mga nakatigaya. Istara ng kinamok. Tabi. Kaya mas maray tabi na riparohon. Alright? Okay. Yun na. O di, yan po mga tugang ang satuya na reminders lang sa satuya gabos, na kita gabos na mga kababayan ta. Tangani po na dahil kita makatabang kita, dahil ta magpara asa sa gobyerno. Taminsan ang mga nakapwesto po dyan sa gobyerno, kung sana, naman na iba nag-irinda. Mga may gusto, kung may budget, dahil budget wala man, ipigibong inisyatibo. Ang mga helang kangatay, araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago, asin tanganing mogmang atay, kay puan po nasabayan nin protection liver aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin hali sa herb natural kaya aligta. Ang Silimarin kang Liver Aid antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Soral daw na pag-inom kang Liver Aid pwedeng mapugulan ang babawasan ng danyo sa atay. Epektibo man ang pagpugol sa paghubag kay ni may bisyo manawara. Mahilig uminom uday, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na. Para sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Okay. Mga tugang 2 minutos magalipas ang alas 6 nin aga, didi po sa satuyang programa sa DCGB. An hapot. Ano nga nin hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Kay Henry M, ayos ka. Kay Henry M, kamugabos, ayos. Dapat magibo pa lang kita na stinger ka na di. Kay Henry M, kamugabos, ayos. Sa digdi na kita sa sarong topic so parking boys daw sa Lapu-Lapu, pigpapapark baga mga auto maski sa right side, okupado pa sidewalk, maski may no parking pipapark. Yung nga nang pigtataram ko Sa bulod bunot kinyog an pampaaso ngani mawara ang namok, pero day ko aram kung pigbabawal na kang DNR. Kami po kahit tukan saraday pa kami, pag manamukon sa bulod, yan talagang bunot kanyog, pigpapaasumi yan, nadurulag ang namok, mga tugang sa aso kang bunot kanyog. Kuringon yan baga, di ko aram kung anong patakaran tabi. Tama ka po, ayan na pagsulo. Yan ang baga na pagsulo. Kahit to, pag sinabing 3 o'clock o 4 o'clock habit kontra sa dengue, di ba nagsusulo? Bawal po magsulo. May batas po ka na pigusunod, mga tugang ang DNR. Alright. Yan na sa Lapu-Lapu, tabi ha. Yan na sa Lapu-Lapu. Itong apod kan sa tuya na paraan tabay, mga tugang, naobserbaran ko talaga yan. Paghali digdi, mga tugang sa, madali lang. Padi, uning tak sa gilid kan highway,
in front of Kulyat Ice Plant, naka-permanent parking. Avoid accident. Ano daw haliyon ang truck na ini? Same tabi. Saroon ko lang pa di ha. Mali ang tabi pa ding boy ha. Tapusan ko muna yung sa Lapu-Lapu. Yan kaya na sa Lapu-Lapu, kung hali ka baga digdi sa, kung hali ka bagang sentro, sa Rizal Street ka, pagkanto mo diyan sa may mga ano nga podkaan, baka manan monumento, marker ni Hanjong, Baltog, Buda, Bantong, so marker ka ni Balong, pwede ka baga dyan mag-left, one way baga yan. Pag left mo, dulo araw ka ring mga oras, between mga 6:30, 7, mailing mo man hanggang dyan, 8, mga 2 hanggang mga alas 8, alas 9. Mailing mo dyan, may mga nakahazard na auto. Taminapundo sa lugar naan, nagbabakal kipandisal. Bata nata daw ngunyan. Then ang ngunya ako kadaling na pandisal na sadit. Ang pandisal, puro na ngunyan a 5. Inda ko may ados pa ngunyan na pandisal. Ang kadaklan sa nababakal ko mas kasi ako magduman, a 5 ang pandisal. Kaya nagitsaga na sana kung magkaong ki tinudan taman yang kansaday pakita sinap ng batag na hinog. Kamote, buda, balingoy. O yun, sa nampigtudan ko pagkaaga. Kasabangot ko, minawan mo kinawang batag. Solve na. Diyo. Now, tama itong apod kan sa tuyang paraan tabay. Posible siyang magkausapo ki aksidente. Ano do kung ba't ang Lapu-Lapu baga, ang parking dyan, wala too? Di ko aram kung ano na ano do kung ang Lapu-Lapu, ang parking dyan, sa ibong sana? Buda, ining hampangan kan mga business establishments na may nakapila pagkaaga gayon. Ano do kung ibawal tango ng parking dyan? Di uganing akong kontak kay kapitan. Sisa nga ng kapitan kang Lapu-Lapu. Bagong kapitan kang Lapu-Lapu. So dati tang pag-iriba sa media ka ito. Sa ABS, PBN. ABS. Dati tang pag-iriba si Karen. Si Karen ba? Punong barangay Karen. Kap, baka po nagdadangog ka. Baka po pwedeng mapabantayan mo da tabi kita mausay kang tanod mo. Ining kanto kang ako naobserbahan ko talaga andiyon. Pagtiko ko nang gayon, nakikig ako bata nagiimat-imat na lubot kan Fortuner, salbata na malun bagang autoan. Mabundol mo ito, abunaran mo. Nagiimat-imat na lubot kan Fortuner, nakikig ako diyan pag-agi ko ta. Siyempre, hindi mo anticipated na igwa. Pagtiko mo nanggad, nag-iimat-imat sulubot kan Fortuner, nakahazard. Oh. Di man makagilid, tamay nakapark, tabi sa gilid. Paano daw maayos yan, adi? Na part na iyan. Sisan makaresolver daw ka ini, ba't adi akong number kay, may kontak ka kay Kapitan Karen, tabi, ano yan, Angel, si Karen, Kapitan Karen. Nailing ko sa TikTok ini, sa Facebook. Nailing ko sa Facebook eh. Nailing ko tabi sa Facebook ini. Baka may kontak ka, Angel. Paano tala makauron si Kapitan Karen Canon? Aktibo ini, si Kap, patibay ini man. Kaya lang iwan ang pakiuron ta. Baka pwede na. Dito na ipag-apodan si Kuya Andy. Si Kuya Andy na, si Kuya Andy, i-chat mo daw tabi, taparid mo pala sa FB. Si Kuya Andy, matrabaho na naman kayo si Kuya Andy, iriwalo naman kayo si Kuya Andy. Karen Canon, Kapitan Karen, madali lang ha. Kap, good morning. Hindi ko aram kung saan pwedeng makadalagan sa imo dyan. Pero gusto ta ka talagang makauron just to report this. Siguro, naobserbaran man ni Kap ini. Tabi, na deko friend si Kapitan Karen sa FB. Siguro, dapat, ako sa iling ko, naobserbaran ni Kap ini. Baka igwa po kamo dyan kikuhan, kinumber kay punong barangay Karen. Anong FB name niya ni? Anong FB name niya?
Paganan mo tabi sa number siya, ano yan? Ano ni? Angel. Hanapon sa number niya, taapudan ko. Sikap Karen, ha? Ikaw anta ini. Tabi, ano? Baka man hanggang ako mas gusto ko tabi na dumang kita sa prevention. Kisa mga tugang na, ay, daiman nga ya. Daiman nga niya kikuan. Daiman nga niya kung ano. Ano yan? Daiman nga niya ano ini, ki nangyari. Pabayay sa nga niya. Mas gusto ko tabi, dumang kita sa prevention. Mas gusto ko tabi, dumang kita sa prevention. Itong nag-upload sa kuya, kung siya naka-experience siya, ako naka-experience siya, siguro, kamong mga nagda-drive nin auto, kung nailindo yan, mga tugang, ma-experience yan, manindo yan. Sabi, na bagay na yan. Sige hanapon ko sa number ni Kap Karen. Idol! Hindi mo dyan ipagparadaan ka. Nakashort ka pa, ilingan. Oh. Nakashort ka. May kuan, may kaiwal. Hello, tabi, bitin. Good morning. Hi, ka ngunyan. Yung pinagpasaway. Hi, na nagpasaway na, amigo. Oo, nag-aki daan, lalaki mag-aki. Hindi ka dala. Good morning, tabi. Sige. Good morning. Migo. Andy. Hello. Hello, Andy. Hello. Yes, tabi. Ay, good morning, amigo. Under katabi sa programa. Hi, ka ngunyan. Uni tabi sa uni sa... Nag-iikot kami tabi. Oo. Bago pa kaming 6. Anong langog ko sa imo dyan? Dahil kang magparada dyan. Ano yan? Ay, uni, inubos na so ang pedestrian, yaon na sa pinampo, so mga motor ninda auto, yaon sa nakasakrang sa kaya rakang gurang bata, nagkiay-kiay na. Iyo. Sa na street, amigo. Ni tabi sa may baga, sa dating LTO, sa may 901. Washington Drive. O bigay ni uling mga tiyakuruan sa insurance. Captain F. Candy. Right. Okay, araw kayo ni Migo. Under katabi, nagapulbay ako sa imo, gusto ko nang kauronon si Kapitan Karen kan Lapu-Lapu. Dahil gawin nga akong kontak. Opo. Sa paano kaya, inibaga na, ako na-obserbaran ko ako na-obserbaran mo inibaga kung halik ka bagang Rizal Street from Legazpi, pwede ka baga mag-turn left pasiring sa Lapu-Lapu, di ba? Diyan sa may tulong pandukan mga here we come kan Ibalong. Opo. Malip ka baga dyan. Pagtiko mo dyan, Migong, may mga pagkakataon na may nakahazard na mga auto na nagbabakal daki pandesal. Ay, bawal pa rin po. Gay man nagkakagilid, Migo, may nakaparada sa tinampo. Oo. De ko aram kung anong pwedeng solusyon kaan. Ang solusyon kan iba, baka da pwedeng bantayan kan tanod kang Lapu-Lapu o i-maintainer kan tanod kang Lapu-Lapu. Kang Lapu-Lapu. Di ko aram, ano daw ang pwedeng solusyon ka? Ano daw ang solusyon mo tabi kay ni Andy? Madali yun lang tabi yan, Bibi, Inot na inot po tabi. Kagayon kaya nanot. Hello? Hello? Andy? Paluya po. Yeah. Okay na. Sige pare, go ahead. Opo. Okay, uni kabing pag-utilize ninda kang barangay dyan na, although dapat mag-quining ID dyan sa tuya sa police station para talagang legit siya. Sa tabi dyan, bako lang sumay kwarta ang babantayan niya, kundi ini pang mga nakakaulang. Para magayon po, ini sa tabing parking, tendan, kung man may bayad, duman lang tinda. Iyo. So, tabi, tama-tama sa pasiring kita duman, maikot po kita dito, maray man Migo tabi. Paano kaya ini napig-istorya ko sa imo? Bako man inis ko nangyari talagang duro-diretso sa Ronaldao. Case to case basis ini. Opo. Na kung may minabakal mananggad dahil na minaabanti sa inutan talayong parkingan, minapundo sa tao kan tinampo, minahazard sana. Ayun po, dahil manggil ang tabi pwede. Sabi ko nga sa inda, pag nag-hazard ka mo, sigurado nindong, yaong ka mo dyan sa loob kang auto nindo. Takong mabukol pa sinda sa moya bata sige bagang dor-diretso kang may tama-tama tabi na nato kang minanta may binaba sa kuya si Secretary Abalos magayon ni tabi iyo may nagapod kaya sa kuya na nag-aagi dyan. Okay, o sige, bahala ka na tabi Boss Andy.
aram ko yan na left and right side kang Lapu-Lapu, ang parking talaga, dyan ang Malatbagat. Opo, tama-tama tatay ta. Maduma na kami, kaya ula kami dito Sige, bahala ka na ta. Tama-tama. May nag-upload sa kuya ng mga paradangog ka. Opo. Okay, salamat po. Opo, sa kung maka-upload ka pa tadi dito sa mga susunod na magayon na ninitinaw ni Secretary Anyo sa mga pulbaga sa tao kantinam po, talagang pipaksyon na sa mga Ayo. electric phone. Sige, yaong ka naman sana, ano, latest po yan? Ano ang laman kan order ni Secretary Anyo? Kasarabay po tadi dibaga sa tuyang grupo, siyempre Pan Mayor, ang Vice Mayor, si Engineer Ido, Oo. si Punong Barangay Ismael, and Punong Barangay, si Chief Villanueva po, Bureau of Opo. Fire Marshal, and then kami. Uli pong memorandum circular number 22-085, ang nakapalaman po digni na uli baga pong mga electric pole na yan, digni sa pinampo na Poste. dapat po maksyonan sa... Opo. Oo. Ako lang tabi sa mga, pati sa telcos, siguro tabi mapaapod kitang meeting sa para maano na po inita. Ini po ang talagang piga-agrangay sa tao. Iyo. Totoo yan. Hello, Andy. Ano tabi, Manuya? Okay na. Totoo yan ang pagsasabi mo. Okay, tabi. Ako nga may observation ako dyan. Sadyang baga sa Captain if I can drive, o yan baga migo sampangan kan Albays, Bagong Bayan, may poste dyan na tagilid na buda, may poste dyan kan telco na putol na. Opo, pigaro rin medyo ang tabi dito, pero dahil pakita nakakasiguro kasi hazardous po yan, ano? Yes. So sana naman tabi baga, medyo mag-iingat po, bako lang sa straight ang pag-iling sa driver, may side mirror, may rear, may ano po. So dapat po, taday ka man baga piga, sana dain man. Opo. Hindi sa Opo. dapat na aksyon ang tatabi. Ako lang nang mamumuya kayan sa pag-urulay me. Naday ko ang tatantanan po, yakman po, baga pong, alimbawa, sana. Okay. Basta po mangyari habang yaong kita. Yes, okay. Migo, pwedeng paki-picturean mo. Isan mo sa kuya ang kumpiyangan. Ta-discuss ko lamang sa on the air, tabi. Iyan na papel? Opo. Iyo, okay. Opo. Sige, tabi. Tabi. Hagad akong kopya ha. Makisuyo lang ako. Mahagad tabi akong kopya. Sige, tabi. Opo. Salamaton. Opo. Salamaton. Good morning, opo. Alright, thank you. Alright. O yan na. Andy Marbella, mga tugang may kinaraman dyan sa concern ka ito sa mga listener ta na nag-upload ngunya na aga. Madali lang ta si Darby. Kung nahiling na upload ka sa bago, baka konektado ini dumana. Madali lang okay. Say ni Migo. Lat ngo na. Apudang ko daw si say ni na pig-forward sa ko ni Darby. Hello, Migo. Hello, Migo. Ano yun na nakuha? Ano yun na truck? Yan sa, kampang kang sa dating health center, City Health Center. Pirmi yan dyan, naagian ko. Saan po yung parte? Diyan sa Albay, sa City Hall. City Health Center. City Sa Health dating Office? Health Center baga? Oo, sa dating health center. So, Oo. may na kahoy dyan na natumba. Dyan agad ang office ninda. Pirmi yan dyan nakapark. Sige nindang panda ko, pero sa truck ninda niya, dyan nakapark, nakahazard lang. Arin, ining service na Andy? Ayan bagang demolition truck. Demolition Squad? Kanyang, Demolition Squad? squad. Iyong mananggad. Halaba, Sige mananggad. nindang pang dako, lalo na dyan sa may St. Agnes. Oo. Pero ang truck ninda, dyan pero may nakapark. Iyong sige, nahiling ko mananggad ito. Nahiling ko mananggad ito. May point ka. Iyo. Sige, salamaton Opo. hata. Okay, Ipaabot okay. ang tabi kay Andy. Migo. Sige Salamat po, ha. okay. Alright. Nailing ko. Lol, madalang Jimmy. Nailing ko mananggad ito. O yan po na truck ninda parang oras dyan iyo. Nailing actually kaswapo na iling ko ini. Alat ko na. Jim, day ka magiro dyan na. Day ka magiro dyan na. Hello? Hello, good morning, baby. Yes, morning. Ito sabi mo dyan sa may Lapu-Lapu, pero bisa ko dyan nataraka. Ata yung anak ko, bigla akong liko, salbata, nag-imat-imat sulubot kan Fortuner, bata, bago. Ay, may nagkakuta. Abunaran ko ito pa rin. Salbata na. Ikaw magbulang ka. Pakingkig ka ta. Blind curve baga yan. Ako sa nabibi, bottleneck iyan. Correct. Wala akong magawang
tinampo dyan na sa Rizal, tapos susuali pa din sa ligo sa may beside kang video. Iyo. Yan, tuwi ka baga o mati ka, ali ka dito sa beside kang video. Mati ko ka, alam naman dumag ka sa ibong Iyo. Ang kabig mo, permi kang sa may wala. Madiretso ka sa wala eh. Di ba? Ambis na ako dyan nataraka, may Yeah. nakaiwal pati ako dyan. May nakaiwal Kapag ka. napagkaroon kasi binabat ko. Oho. Pa siyempre, ikaw mambagao, kapag abot mo, yahon duman, puminarada duman o. Mata, Yeah. kinat, kuminat pati. Aling dating diyo sa Rizal, kinat niya, tama pa kang gari kitinapay. Yeah. Uyugon mo gibugibuan. Mo ni Walod. Kanto par kang kaiwal talaga. Awinda. Kaya dapat talaga, saro pa dyan, tigpaparada na, double parking bagayan, violation na na plus. Yes. Iyo baga. Bapat ka. Pero dapat kan, yan ang unang bantay nira Brad Andy, Barbella, tayaon dyan ang bottleneck na nagkakaproblema kita dyan sa Lapu-Lapu. Yeah. Uning nga ni da sa may RCBC, grabe man ang parking. Yan na Rizal Street eh. Iyo, grabe dyan. Nagkrulos dyan ng lubot. Uni pala ang solusyon, Migo. Ano da? So, Pandesal da, palitan kitulindoy. Pwede. Ang solusyon niya tabi kayo, palitan kitulindoy, ang Pandesal. Mga sarawayon. Di tampila na sa nakahan. Duman sa Luzon Bakery. Di tampila na sa nakahan. Awin na. Okay. Sige. Sige, salamat. Salbatan ang joker ini. Minapundo pati serhen sa taong mananggad kantinampo, takon may mga nakaparada sa gilid, na kurbada, hulit kan ayala, mataraka ka lamang mga pribadong bikulo daing tamang ugali sa pagparking garo mga bus na minapundo sa tahaw. Hello? Hello, babe. Morning. Morning. Ang problema dyan sa kaya nag-double parking ba yan? Yung nga ni, double parking nyo. Nainot dyan ang mga motor. Tapos Oo. sa eskwelahan baga, dahil mapigpapala og luma sa eskwelahan ng motor. Iyo, tricycle. Yan sa luwas kikaan. Oo. So, maparadas, pinapay, double parking Mabakal na. kang pandi. Kaya ako, garo pa ma-suggestion, Migo, na palitan kitulindoy ang tinda. Dahil, Ano? Iniris. Ha? Iniris. Giniris na matagas. Por maritin tayo yung giniris dyan. Dahil lagi may mapundo dyan. May katultuling ururon sa ini. Awin ka. Okay, babe. Sige, bye. Oni na ha, madali lang ata. Oni na sa number ni Kap Karen. Madali lang ha, kaulo yung ko si Kapitan Karen. Oni na si, ano daw kung si magong kita ni Kap. Madali lang ha, ata. Thank you, Tabi, amigo, Busing. So, nagpataw ki number. Ano sa number ni Kap Karen? Canon. Hello? Morning, baby. Morning. Po. Simple, wala ka problema, ha? Dapat nakalagyan ng distrito. Wal daw, may mag-clam. Aha. Ticket. Aha. Iyo man ang gadadi. Ako ngayang quarter link. Aha. Sabi ba, kandi IND, quarter di ang pag-clearing operation. Wal daw. Correct. Magandyan lang ang barangay talo. Yeah. Ako sa kung makatabang ang tano digdi. Sabi, Opo. Sige, salamat ha. Ako sa kung Boss Andy, uning reparo kan paradangog ta. So pagparada da kan truck dyan na halabaunon, di mo da pagparada dyan sa ampangan kang City Health Office. Nakamonitor ito si Andy. Nakamonitor ito eh. Di mo da tabi, may pagpabakal sa pagparada sa ampangan kang City Health Office da. Halabaunon, yung mananggad. May nagpicture, madali lang ha. Tapudang ko si Kap Karen bago ko palaugon si Jimmy sa report. Hello? Hello? Siyempre, Morning, sir. reaction lang. Good Opo. morning, sir. Yes, sir. Suggestion lang. Opo. Ang pagbakal po baga tinapa dyan during peak hours man sana. Iyo, totoo yan. So, may dapat designated na tanod na nagbabantay sa traffic. Yes. Pangduwa, abang para dahil problema sa tanod, mag-operasyon para tinda kay tulindoy kay mapamahaw. Ang tinapay palaan sa pandesal.
may kuwansin na, may kumbaga notifikasyon habang... Igual lamang. Kasi Abang negosyo yan eh. nag-alat-alat. Natural, nakikita man sinda kayan. So, Iyo baga. tayo Iyo. problema gid sa mga tanod. Galing, tayo mga Iyo. nagutom. Correct. Buda, maski Iwan ngayon ka na negosyo, tama ka, maski sa paratinda, taraman, sir, dahil pa kawayan mag-double parking sa inutan po ka mo, di ba? Iyo po. Oh, Bantay may po point during ka. peak hours. Oh, okay. Salamat, Migo. Para, Mm. smooth and kuhan. Yes. Negosyo asin. Very good. Ayan. Opo. Salamat Okay. po. Salamat, di ba? Yan yung bigyan sabi ta. Mga tugang, kahit may paratinda dyan kitinapay na gusto ko pirmi ako nagbabakal. Kaya before 5, minaagi na ako dumanta. Gusto ko siya kauron. Then nangun yan, kaya din ako nagbabakal dyan. Vox Populi. Day. At Ses Kalputaw. Ngayon ako, misa nung pangaran mo, kon nga po. Taga saan ka? Okay. Ngayon ako, okay ngayon po. Salamat. Pero may kaya siya nagbakal atabon. Ngayon ako, iyo po. Nawara na, so kanya, wara na, dililipat na gayo, din ako nagbakal. Ang Boses Kalputaw. Vox Populi. Vox Day. Ang Boses Kalputaw. Jim, mahalas nahiri tabi, Jim. Tapodang ko si... Ay, garo daik inda. Sanda, i-text ko na lang kinatbirit ang number ni Kap Karen. Madali lang, last nahiri. Habang wala, kinatbirit. Sige, habang nag-report si Jimmy, mga tugang, sabi ni Dr. Glenn Easy, pamahalon sa pandesal. Grabing suwestyon nito. Jimmy, nasalita, mga tugang sa mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas, aramon tadawaan mga baretang may init sa morning, sa digdi po sa programa, anhapot. Jim, good morning, Jim. 6:30 ako nag-send nin headline. Oh, Wa ma'am. alat ko na. Dahil ng headline. O ni na, oh. Nalagpasan na, kung di ka nagtaram. Alat ko na. Kuro, kaduro dakulang ospital, pinatindog sa Piodoran, White Elephant, na matiyo na. Salpatan. Problema na naman, ining mo niya na aga. Sige, Jim, anong detalye? Isi, kung mo na dumaniang pang mo na sa satellite. Iyo nga, Sa ni Piodoran. na, duminalagan na si Jerome sa Kwan, duminalagan na si Jerome sa itaas. Anyway, Iyo sa man ang mga gadjimi, dagdag niya itong adi. bareta, BP, kaduro dakulang ospital. Oh, Natural, kaduro dakulang budget man ini oh, na ginamit digdi. Yaon sa barangay Karatagan, Piodoran, nagkakanigo siguro na tauan ini na atensyon kan provincial government oh. na maimbestigaran o maipatapos tanganing maski puro papaano mapakinabangan kan mga taga southern part kan 3rd district poon sa Piodoran, Ligaw, Uwas, Backdoor magin pwedeng maserbihan kay ni Masbate tanlisin nyo kay ni Tabi Bibi bako man lamang pang munisipyo pwede ning pang probinsyang ospital na dakulaon matatandaan panahon ni dating Gobernador Al Francis Bichara pinatindog ini alagad sa eleksyon baga dahil man nakariilihir kaya dahil nanalawos sa kung ano ang mga plano man kan former gobernador natural dakulaon na pondo ang ginamit man digdi dahil niya ton isik kung ini utang nagbabayad kita kay ni o budget kan administrasyon kay ito. Ang problema ta BBP, konsiderado na ining White Elephant project. Palibasa, puti ang kolor. Puti na yan, gabos. So base pati color blue. Nailing ko na. O, nakabim na sa camera ta duman naman sa Piodoran. Oh. Mahiwason, Jimmy. Mahiwaga yan, istorya kanta BBP. May mga Okay. nakuha ko nin mga kahiwagaan duman Oh, na mga istorya. Ano ini? Sayang ka ini. At ng Daw kadakot pambilding ka tinapyas, ini kang provincial hospital kan mga panahon. tinapyas pati subulod. Salbatana. O, kumusta? Anong sitwasyon kayo ningon yan? May nakuha kitang informasyon na may tubig na dyan, may water na to. So, Ay, nako. motor na kadarodakula Oh. nasusugda sa pribadong resort.
Bangka? So, sa tubig, motor sa tubig. Jet ski? Jet ski? Motor sa tubig. So, supply dyan. Paguna ka, motorsiklo sa tubig. So, as in, anong So, motor na gay pigagamit pang sup-sup sa tubig. Tanganing masupplyan yan na building. Pump? Water Oo. pump? Water Oo. pump? Oo, water pump. Although, data, ma'am, data privacy, data, maday na kita kata. Dahil kata kini mga ebidensya. Yan, so nakalapsan na niya itong istorya. Okay. Ngunyan, bako tapos ang proyekto, daing kuryente, Oo. daing tubig, physicalmente, talagang sa hiwas, no questions asked. May wason. Magayunon. Anhapot, ano nangunyan ang plano kay ni kan presenting administrasyon, kan probinsya, ano ini, utang niya to, nagbabarayad kita kay ning mga albayanos, o ano, ipapatapos, gulping hapot ini BP. Malibungon sa payo kung paano inihara si Rimbagon. Dahil mo manini masisimbag, dahil ko manini masisimbag, maatiyo na, raraut na ang pinto. Mantang an hospital na ini, pinatindog purposely, ilipat digdi Sumalakbalak District Hospital na yaon sa sentro. Iyo. Umagid sa Osipina Belmonte Duran Hospital, dakulaon an nasa ngaan, dahil man nag-ooperate pa. Oo. Ini, dahil man nag-ooperate, taday pa nga ni tapos, dahil pa manin mga koneksyon, dahil tubig ilaw, nagiging show window na sa inidigdi sa Piodoran, utong mga may pasyente, nagtatanaw habang yaon sinda sa dilapidated na ospital, yan, tanasa bulod-bulod, bakuntod, pinturadong puti, tanawon, show window, kan Piodoran ta BBP, na daiman kipakinabang. Pero ang distansya tabi kay ni Jimmy sa sentro, Sentro? ining hospital na bago, location. Mga 2 kilometer mga 1 kilometer Tanya kay baga sentro. dyan sa Ginobatan, sa Piodoran, sa piga-apod na Malakbalak District bago. Ngunyan, guminibo palang, tangani itong building na ito, ilipat digdi, Amo. sa hospital, ang operation, digdi nagibo. Anong ngaran kay ni? Piodoran District Hospital? Plano nga ni bagan rumdum ko kay ito na pagdidiskat liliberaran dyan sa sangguniang panlalawigan. Ingaran yan kay ito sa kay so saan ito papata? Pope Francis? Pope Francis. St. John Paul? Pope Francis, ngunyan? Pope Francis? Hindi ko nalawos ito. Nadangugan ko ito dyan. Ay ngaran dyan. Oo. Hindi ko nan. Wala pa man ngaran. Taday nga ni tapos. Ano yan? Paano yan ngaranan? Naday man namundaga. Paano daw yan? May part na tapos na, may pintura na nga ni. May part na day pang pintura. Iga pang gibon. Halabaon yan. Tinapyasan pati sa bulod. Ngunyan, mahiling mo dyan. Maawot. Perting lawigan kit Karabaw Baka. Tapos pag mauran, ilaog mo dyan. Anong ibon lang yung slaughterhouse? Pwede. Pirang taon na yan na bakante. Yan, kung loan kan probinsya, nagabayad kita kaan ng mga albayanos. Si doon maurag na pag-iribata na makakondukta ka investigative reporting kaining kung ano dyan sa Kapitolyo. Kung iniinutang, makauron ta lamang si Doktora Senate o si Engineer Baclao, ta construction bagay ni Jimmy. Makakurukwaon baga, ruyog to o na nasa may kamatian ka, uto ka sa hallway, nakaigda, tapanoan sa mga pasyente, mantalang yan, awang-awang. Ano, gibunta lang yung kibulangan? Pwede. Pwedeng saudan. Bulangan. May nag-question na ding amigo ta. Gibon niya ka bulangan, Ray. Pwedeng evacuation center. Evacuation center na sa nagayo din eh. Bulangan, evacuation center. Kan Piodoran, pwede yan. Kung negosasyon sa nasa probinsya. Oh. Saan ang location kayo ni? Barangay? Karatagan. Piodoran. Namundo ako. May waso niya. Oh. Tulong iskalon gano'n, dua. Iyo. At may part, actually, gamit ang kulang na sana. Pero ang taon na nakatingga ini? Panahon ni dating Gobernador Bichara yan. Oo, ano.
Ano lang, Jimmy? Di ka magiro dyan, Jimmy, ah. Di ka magiro Out na dyan. ako. Engineer Baclao, maray na aga. Good morning, boss. Pwede ka lamang po ma-interview regarding sa status kang hospital duman sa Piudoran na nakatiwangwang sa boses sa report ni Jimmy. Okay, tabi. Onder ta ka ha. Mga tugang yaon po ang provincial engineer kang Albay haputunta ko ng status ka ito na building na ito na susugduman sa nako ni Jimmy na video. May part ng may pintura, may part ng tapos, may part ng daipa. Engineer Baclao, onder ka po sa programa ta. Good morning, tabi sa imo. Good morning, Henry. Asin sa mga parang tabay. Opo. Ano pong status ano pong nangyari duman, tabi engineer, sa building na ito na nasa Karatagan? Dahil po ito natapos basta-basta, tabi? Ito tabi, Henry, ang pagpatrabaho ka ito, kuyan, face by face. Okay. Ngunyan, igo naman kami ngunyan na papadagos naman ito. Sa ngunyan. Tapos by next year, yun na ito so pang sa completion by Oo. next year. Opo. May natagama kami ngunyan na around 30 million Oho. para ipadagos itong construction kan edifisyo naman. Iyo po. Ano po ang rason kung nagpagibok bagong building kang hospital? Ito ba kayang hospital naman sa Sentro kan Piudoran? Medyo sabit na ito dilapidated na and Opo. bigbabaha nga ni baga po ito. Iyo, sumalak-malak. So kan panahon ni Gobernador Bechara na pag kuya na kay go pagkaroon na gibundo man ng bagong edifisyo kan na hospital kan na Piudoran. Iyo. Pero pong initial na pondo so nagasto na digdi engineer? Medyo dakol naman. Oo. Dakol naman, no. Oo. Siguro mga 60 or 70 o Oo. parang kayan. Hindi ko lang makakuha sa exact figure. Iyo po. Yan po so ginasto naman sa ining first phase ini nakatindog ng building na iningon niyan, tama? Iyo po. Oh. Ah. Kung yan phase by phase ang construction, pero pong phases po ini bago matapos? Ang siguro mga apat. Apat. Matapos na yan. Oh, pero Actually, may natapos sa kami duman itong nurses quarters, doctors quarters. Siguro na kami duman natapos. Tapos, sa parte kan na emergency room or dispensary, iba naman duman ng mga tao. Basta Iyo po. partially completed na ito. Ito na lang na mahalaba ka itong building na ito. So, yun lang ito ang gagidibuhon. So, ngunya na taon and next year, hopefully matapos na ito. Iyo po. Nag-appropriate kami naman kay around mga 70 million ngayon. Iyo, okay. So for this year, tabi engineer, pera tama ba? May 30 million na nakaalokar? Opo, 30. Oo, okay. Nailing ko so mismong sa building, may pintura na nga ni pala. Tapos sa ibang parte man talaga may color puti. Iyo po. Color puti. Kaya ang nga po duman, white elephant, color puti sa pintura. Ang taigwa man din itong pintura. Sigura. Tapos so, sa baba, color blue. Tama? White and blue. Okay, aron ka ini. Saan po hali ang source of fund ka ini? Ang local funds na Henry, Opo. ang hali sa 20% Economic Development Fund, Okay. kanang probinsya. So, kada taon nagkakaiko ki pundo, nagkakaalokasyon para niya para sa Piudoran District Hospital. Iyo po. Pero di po ini keep fondo hali sa loan na ginamit kang Kapitolyo. Wala po. Wala. Puro yan ko yan. Local Puro funds. yan sa local Ayun. fund. Okay. Pero pong pangkabilugan ang estimated na funding para matapos ang construction, tabi engineer. More or less mga 300 gayod. Kung ano yan. Tapos na 300 yan, oo. million. 300 million. Oo. Pero pwedeng dakon na gobernador ang magikan bago ang matapos.
by next year, ang target may matapos na yan. Ayon, okay. 2025, 2025. Opo. I see, okay. So mas magayon ta. Ara mo, saro yan sa mga, ara mo baga, mga tao, pag nakikilingan na, ibang kung ano-anong interpretasyon, mas maray na tabi na Yes. malinawan ta na iyan palan, face by face, ta si Jimmy nga ni, medyo Opo. napangalas man kung nata ito ta nakatiwangwang hanggang sa ngunyan. Okay, Yun po, okay. kasi itong existing hospital building, Opo. medyo ko yan medyo dilapidated na. Ang pigagibo mga duman, palliative lang ang pigagibo may duman. Iyo po. Aning masustineran itong supang oral doon na pangipukan mga namamanuan dyan sa parting yan, kampiudoran. Iyo. So pag natapos yung engineer, sa plano nindo ka ito with the former governor, and siguro mo patingon yan, pag natapos po ini, i-abandon na itong... Lagman. Ayaya, okay. I-abandon na po itong luma pag natapos na ini. Siguro, gigibuan na lang itong kuyan, parang birthing facility o kung ano ang plano ka na provincial health office. Oh, yun iso Malakbalak district, tama? Hindi po. Oh. So inangaran kay nang bago ngaran kay ningon yan tabi ining biling nindo na pigibo. Kumbaga, itong Malakbalak, gagari ko yan ito, Piodoran District Hospital. Okay. Okay. Sige, mas maray na tabing na ipaliwanag mo tangani na di naghapot ang tao kung ano natabang sitwasyon kayan. Ang kausap mananggad kang delay, although may delay talaga, yan na face by face construction tabi. Every year, may budget allocation kita para matapos ang hospital, engineer, ano? Opo. Okay. Sige tabi, salamato na maray, engineer, sa pagsimbag na pod ko nga na aga para sa pagpaliwanag gani. Mabuhay po ka mo. Salamat man tabi, Henry. Okay, thank you. Mga tugang engineer Dante Baclao para po sa bagay na iyan. Hello, good morning. Hello, Sir Henry. Good morning po. Good morning po. Yes. Pwede po makisuyo, tabi. Tungkol po sa ano? Hello? Yes. Tungkol po sa ano? Kasi nagduman po ako sa si Manay Solini. Nagduman po ako kasuod o kasapon sa Aliko. Nagpa-record ako kay yung residensya ni Ibanez, Antonio Ibanez. Opo. Na apat na aldaw na po na iilaw. Okay. Oo, ganyan. Naka-record na nga ni po ini. Kung pwede po, i-remind ko po sa ENDA. Tibad malingawan. Ikaw na po ini naman na-record. Kasi pag lingaw-lingawan, nagkakap-kap ako ang mikikir-tikir dindi. O, sa harong na ni. Oh, ano po ang problema kanta din kuryentean? Hindi ko po aram. Sabi ba yung nakailing na alida sa poste, pasiringan ni digli sa linya kang... Ano po yan? Siya ni Karong ni Antonio Ibanez. Naputulan Remind ko po yan? sa Naputulan o nawara ang kikuryente? wala nga ning kuryente. Apat sa abanggi na. Takap-kap na ako digli. O, ang ilaw ko nagsilbi. Lighter. Maray baga manay ang nagkakap-kap. Kami ko exciting Ayo, baga. kaya nga ni, kansoro pa akong duldog ka ini. Ugaring may magkahurong ka. Makaon ka na, maduldog ba? Ang problema ang kamot mo dyan, malugadan ka. Ipaulok na ka lang. Okay. Sige po, ta. Napoproblema ako ta Araw kayo ni, i-text mo basta po. ikaw digdi mga mawawaraon. Iyo. Tikir ako ka ini, Sir Henry Tapi. Opo. I-text mo po sa ko sa detalye. Sabi kung pwede, pa-remind ko po. Hindi, naka-record na ini, duman. Kaya lang tibad paglingaw-lingawan mga Manay, dangog-gango na ako. I-text mo po sa ko sa detalye kaan sa pangaran, detalye exact location. Type forward ko tabi duman sa Aleco chat. I see. Iyo Pero, po. hello po. Pero, nadadamog na gayod din naman ini. O to na sa on-air mga permission sa Oh, di ko aram ko nagdadangog sinda. Mas maray nang dublihon ko tabing isend ko duman sa GC. Pwede Iyo po. man tabi. Oo. Salamat. Si Manay ini Iyo po, may reklamo ka pa tabi sa Aleco? Yung nga ni, taga-sana, paparatat ako. Ora pong kasanal. Sige na, pay ta. Ini nga kung harong ni Antonio. Kunya, parang ki kuryente, kung pwede pakiriparo. Adi ba para simbag baga ako nga ni. Iyo po, iyo Adi po. ko nga adi ko interruption. Paano bang interruption na may mga ilaw pa di mo? Iyo po. Adi kong harong. Okay, sige po. Itamo sa detalye sa ko. Iyo po, Forward ko, sige. ha? Okay. Adi Iyo po. ko, puro palso. Amo, Sabi okay. niya. Sige po. Nabot ko kung puro palso. Iyo po. Basta irahayon tabi ang linya. Okay.
Salamat. Bye-bye. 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 Alas 8:43 nin aga sa DCGB asin sa Pilipinas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ang oras hatod sa Indo kang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Itong dahilan kaya lamang ang may tapang pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Ang may tapang itaas ang tagay. Kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, min kauswagan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade! It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Itong dahilan kaya lamang ang may tapang pinakalang dehado yung palalyamado.
responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap, meron ka ba? Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko bang kumain ng sinigang na love namin? Extra rice pa! Nor! SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. 7 minutes na lang. Alas 7 na punin aga. Basaon ta muna sa iba pang mga reactions. Didi po sa ngunyan pong aldaw. Diyan tabi sa may... Ano ito? Diyan na lang tabi na confine mga... Diyan na lang da i-confine sa mga government employee na may dingge. Dinggibo. Mga tuna yun. Alright, sige po. May dagdag muna kitang report. Ali po dyan mga tugang sa luwas. Kasabay tabi si Joshua Bino. May kinaraman ini sa dump truck. Nahaluyo ng inabandona sa gilid tinampo kan kulyat Daraga Albay. Nakakaulang na daatabi mga tugang sa publiko. Joshua, ano nangyari kay ni? Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya tong bareta, dahil masiguro kung mo yan ang palapaon o patabuan na kiawot ang sarong dump truck na pigasabing haloy ng bulan na ipinarada haligado pinabayan sa gilid kan tinampo sakop kan barangay Kulyat Daraga Albay. Nakakaulang na ini BP Henry sa mga residente sa pagsabi na obstruction na ini lalong-lalo na sa mga nagbabarabaralyo sa tinampo. Taro pa, nakakaulang na sa bulos kan trapiko. Ang posisyon kaya kan truck na ini tabi BP Henry kung halimbawa
Ali ka sa sentro Candaraga. Ang direksyon mo pasiring sa Kamalig. Sa may orinutan sa nainay sa tangod kan Barangay Hall, may dakula dyan na kahoy. Sa gilid kan tinampo. Sa inutan kan kahoy na yan, yaw naman dyan nakaparadaan na naunang bito ng dakulang lunadaan na yan, dump truck. Pag gulpinaan na nag-aaraging mga auto, medyo nagkaigwa manon nin paggubot sa bulos nin na trapiko. Sakay puwan pang maglikay nindiit ang mga behikulong ang direksyon pasisiring sa Kamalig. Alin naman ining nareklamo ka na nagkapirang mga residente sa pagsabi na dakula na ning ulang sa duman sa naunang bito ng agihan. And sa pagbisita ka na DCGP News Tabi BP Henry sa area, yaon mo lang ining dump truck na ini sagkod sa oras na ini. May posibleng may route ini BP Henry sa tiga sirip ko so iraram kan truck nakasagyad so sabi ni Kuya Boy propeller nga ya so gani bagay ang BP tubo na panagdalaga ng truck nagataririk nakasagyad na sa tinampo and aloy na nga ning problema kan mga residentes nagkapirang bulan na kahagad na ni na asistensya sa konsisay man an may tagsadiri kayo ni sa PNP na mahali na ini sa lugar tangali ng malikayan an pagkaulang kay ni BP Henry an nakasurat sa dump truck na ini ining Jabap Construction Supply na may plate number MBF 2721. Ano magibudokan kan lokal na gobyerno, Candaraga? Pwede garo itapso, I don't know BP, kung pwede Ano magibukang kan, then pwede hilingong kan engineering o kan, ano ito, MDRRMC, tamagkausang ki-disaster pag nagkataon? Ano, pwedeng maguyod ko ta na ini or may tapos sa may sarili. Nara engineer. Siya ni municipal engineer tadyang buda sa disaster. Pag plano niyan, tadyang kan may suminampa diyan sa kanamang kita nagbarasulan kaan. Di ba? Although DPWH yan, pero baka pwedeng kaya na kan lokal na gobyerno. Maka, or kung di kaya, makakoordinar sa konsisyon pwede. Oo, dapat gayod kung paano nila magipong kipagi na mahanap ang nagsadiri ka na ipako yan. Sa ilang parte kulyat yan? Kulyat, tabi, BP. Bago ang paraot na. Highway mismo sa gilid. Oo. Although nasa gilid man, ano, pero ang kwan yan, ta siyempre kung makuang ka dyan, kung nagdadrive ka, makuang ka, malikay ka. Oo. Wala pagbanggi delikado, baka sumampak ka sa lubot kang truck na, ansos ko. Okay. Wadi, iranin mo sa LGU. Saan pwede makauron dyan? Si Engineer... Italiana. Sai? Italiana. Oo. Kaya Engineer Montaliana, baka kaya ni Engineer o kung saan may dapat may trabaho ka? Yapot ko na diretso, BP. Yapot mo lang kung saan ang pwede. O kung ano yan, kung ano pwedeng mag-iboninda ka yan. Nasa area baga Candaraga yan. Kung bako sa inda, di, baka pwede sila mag-coordinate sa mga proper agencies. Namali yan. Si Engineer Montaliana lang ta, aktibo. Maaray ka uron. Roger. Yan ang pwede dyan na kwan, makagibo kang ipaagi. Okay, Kung yan mo anduman sa disaster, alo yung pa yan. Kay Montaliana na lang. Madali ka uron. Madali ka uron. Henry na lang, lahat ayos. Actually, kaya kong gibunan ko, di magtrabaho man sinda. Ako na sana pirmi. Sabi kan mga aki, ano nang yan ako sa nga pirmi nasugo. Okay, BP. Sige. Yan ang sitwasyon. Diba ako si Boy, Jess Fabino, DCTV. Ako na sana nga pirmi, sabi kan mga aki. Iba naman. Baba ko naman. Pero obserbaran sa logi perang aldaw. Pag dahil panahali yan, garo oni so nagreklamo ka ano, alag una ta algaapod so nagreklamo gyud dinhi. Hello migo. Hello. Di pag-uwi sa probinsya. Di pag-uwi sa probinsya, di dara yan Salvacion. No, may pounding area dyan. May pounding area dyan sa may Salvacion. Waka pwedeng guyod doon, ipaguyod kan lokal na gobyerno. Di ba? Sa probinsya naman gano'n. Makuha na naman kita ka yan. Di ba?
Si barkada mo ba nga ito? Si Rick? Manong Rick. Oo, pero Yeah. ito talagang kay sa munisipyo naman. Sa munisipyo mag-coordinate kayo duman kara kunisay duman sa impounding para maguyo diyan. Na, sa tubig na. Ha? Laptos unta ka sarok kama niya na. Okay? O sige. Manong Rick is dancer. Yup. Oo. Okay. Are na June so kwanta. So live ko. Yun na. Kasi bago. Yun na. Tapos na. Review Yun na mga before 8. Mga 5 minutes before 8. Yun na. Nabasa ko na eh. Review mo. Iguana ko. Kasi bago. Binasa ko na. Salamat kansa nung pagantabay. Dapat kaan abandoned vehicle may provincial ordinance na within 3 days dapat mahali. Pag dai pahali sa junk shop, iyo kayo. Arog ka yan, no? Good morning, sir. Regarding sa truck sa Kulyat, may capability tabi ang PO via Engineer Baclao na mahali yan. Igwasin na dyan kidakulang tow truck na kaya guyo doon maski loaded pa po ang truck na yan. O sige, salamat ha, Sir Baranta. Ta kunday pa mahali, kita na ma-coordinate. Ano naman kunday kaya kan lokal na gobyerno gibuhon ba ko Diyo? Grabe naman kunday kaya diyan kan mga personalized kan lokal na gobyerno na i-coordinate sa provincial engineer. Tang kwanta diyan ang hadita diyan tabaka sana dai ha. May naroon naman nindo sa sarong padi na nagmotor yung pasiring sa 3rd district. Naroon naman mo. Uwas ito, di ba? Na may truck na nakaparada sa gilid ng tinamputaraot. Naroon naman mo ito John, di ba? Nagmumotor baga siyang maaga. Nagmumotor siya. Tuminama siya duman sa lubot kan truck. Itong nagmumotor na padi. Bako, nagadan ito? Gadan baga. Di ba? Nagadan. Ta sumotor na daradara niya. Tuminama duman mga tugang sa lubot kan truck. Oh. Early morning siya, nag-drive. Oh. Abotang maulit anarog ka na pangyayari. Dapat kitang mga public official, dapat po, safety, pag-arugan, i-action ang tulos yan. Ako na magparatangad ka pa sa kisame. Kung pwede, kayang gibuhon, kung gusto. Pero kung habo gibuhon, dakulo na rason. Salamat po. Daing personalan, Henry Maceda po ini. Kita po, tagahapot lang. Nahali na po, Sir Kang Daragapin pa itong truck. Hinali na? Kaso rin, pipicturean pa sa nangunya ni Joshua? Talaga? Joshua? Joshua? Hinali na da. Yaon pa, pinali pa sila kami. Ha? Yaon pa. Puta, itong picture mo, latest ito? Ali pa sila kami duman. Okay, nga ni, balo daw, baka ipalabro sa Daraga PNP. Ha? Iyo, tako nahali na, baka ibang takso nahali. Pag ali mi duman, mga 8:40. Oh, yaon pa, nakali kami 8:40. 8:40? Yaon pa? O, makaskason man ko nahali na tulos. O sige, anyway, follow po mo. Takon siyang huminali, yung pasalamatan ta. Ha? Okay? Thank you. Dahil pong personalan, kita po taghapot lang. Goodbye, mabuhay.